Oh, labang hedi ilitum pining aningkan 2026 aningkan. Mane ingdeng isi Ginger Festival mate Hanso Festival lo labangke. La kebi pon ke hedi ladak Matipung Garden alongsi do. Ladak pini abangke niphai 8 arni lo. 8 mane hedi January 8 lo pini abangke. Abaso hedi ladak nini si bi pu ya hedi, 8 9 si bi pulo amat hala Kheroni along ladak kasapso khuduna dokok ma hedi, masi pini arnisi abangsi ladak bichotpo, pini 8 arni abangsi bichotpo. Ladak dei, ladak ke sob la ginger po side lo. Hanso hedi, hanso the tan tan non mali dak ke. Nangtum theklonglo mati dei, labangke a-gate ta mepik, angsong abangke ya ho, hala phelang hai si kedip. Jo. Ilitum hedi one district, one product pu do mar hedi, ilitum Karbi Anglong district abang hedi hanso lo, ilitum abang hedi. Jo, hanso the tan tan hai abangke Hanso Festival pusi hedi la hanso ta vekrai li do mar li, hanso thepikpik an jo. Hai ke. Kethe susu si hanso hedi. Ladak hedi pini arnisi nat lo. Anke mo kevang aningkan, ningkan 2027 aningkan abangke nini si biji. Pining ta nini si bi pu ya le hedi, mane Taralangso si bi pu ya lo. Puvoiphit tame ladak ilitum hedi la pilo Kheroni along hadak kasapso khuduna dokok ma hedi, pini arnisi nat lo, pining kechengsi lang pusi arnisi nat ta kebichot lo don marli. Yo. Ke non langdam nang lapu. Ilitum Karbi Anglong hedi, mane konat ma jo lahai la banner lahai ta angton dam bilap lo. Athai mepik ladak abangke garden arlo mati dei, ladak nangdunlo pulote kaprek kaprek ke theklongpo lapen mohor chine bathai lahai ta hedi doji. Anke lahai abangke alanglitum jo lahai kaselam pulo yo. Jo lahai abang hedi pine pusi kangtip lo, amat ladak pine bonai chen chen jal hedi. Oh, labangke hanso pusi hedi. Hanso pusi pangchong lo. Anke lapu abangke yo. Pinso pen arloso. Mohor chine bathai hedi. Ke pulang dam na. Mane pining abangke ningkan kechengsi lang don marli. Pini abang kechengsi, pini abangke hedi Arkoi achiklo, pini abangke niphai nerkep arni lo. Ladak Arboretum athai along, ladak abangsi kecheng. Pining abang hedi hedi. Oh, pulang dam nang. Jo, anke ladak abang ta hedi, so gate ta lang mepik yo. Lahai gate hedi kelang mesusu, non ke arni ketur lo mati dei. Arni tur bomlo, lang mebomlo yo, don marli dei. Lahai gate lang mepik yo, angsong hedi hala phelang si lahai kedip ma he. Mane lahai a-photo bi pini lahai dei, Delhi lahai tame pathaiji, lapen pini abangke Delhi lahai pensi kevang, ladak hedi. La pining abangke alang laso festival abang hedi, la agriculture department pensi pacheparti pi ponlo labangke. Jo, lang mepik. Jo, lale gate isi lo dei, labangke dak arlo lo, labangke laso langpap sirti thai do mati dei. Laso dung mang lo labang yo. Sob hanso sai dei, sob hanso lo yo, mepikpik an normally yo, kita tam hanso arong he. Hanso si hom krai lo, gate ta lang mepikpik an jo sila. Temporary tame hedi lang mesensan lahai gate hedi. Anke pulang dam na, oh, lahai lo man ta hedi. Anke dak abangke pilo. Oh, dak abangke tourism atum abang lo. Jo. Non si adap porphai baji nerkep nat lang mati dei. Porphai nerkep nat lang. Amat lahai along ta tourism atum ta vangve pinpin lang yo. Dak abangke tourism atum abangsi dopo ho. Jo, lahai abangke, labang ilitum Karbi Anglong a-map lo, East West lo hedi. Wah, the tan tan jo lapu-an pin hanso ke the nangtum theklonglo ma yo. Neli first time lo theklong. Jo thepikpik an laso hanso ke. Oh. No, labang Jirsong Agro atum abang lo yo. Latum abang Jirsong Agro atum abang lo. Jo, lahai along ta ja hanso festival pinang mati dei, ladak abang hanso abang pinang an dolo. Laso hanso ta do, labang le kaprek ni pini hanso thepikpik lo ta. Anke laso lake hanso ke-ik lo don marli yo dei. Hanso ke-ik. La thenei lo, laso athai abang thenei lo. Ho. Anke lahai pickles pipine lahai ta do hai lo, dak achar sachar pipine lahai hedi. Langmepik an athai. Anke jo non si hedi, adap lang mati. Hormu lahai chevan loklok le. Anke pu abang pasun bomlo. Pu abang pi dong ne do. Non si vang loklok lang adap lang mati di. Non si porphai nerkep na lang mati. Oh, pu abang hedi exhibition stall lo pu abang ke. Adap abang stall lo hedi po. Yo, dak abang stall. Oh, labang ke Karbi Anglong Agri Horticulture atum abang lo yo. Oh, son lo medu. Kolo nang eh, nang dokan eh. Hello bo. Oh. Oh, labang ke hedi Industry and Commerce abang lo, nelitum department lo labang ke. Oh. Industry and Commerce along nangli chot bo. Moi he. Oh. Pipi le van eh, baideo. Oh. Oh, হৈ যাব, হৈ যাব। ভালে আছে পিকেটটো, বহুত ধুনীয়া আছে। Oh, ভালে। Industry pen ke hedi, la cholo, nelitum cholo labang ke, amat ladak pipine lahai do nelitum industry along hedi. Eta duita man dekhai dim dei baideo dei. Oh, lahai ke sob achar sachar pipine hanso, ki hanso achar pipine lahai, lahai ke birik achar sai dei lo. Anke labang ke Tripti lake Monju Fruit and Food Center abang lo. MSME. Dei baideo? Oh. Oh. ভালে থাকিবি দেই বাইদেউ দেই। Oh. Anke ladak abang manong ve pinpin lang yo. Lahai along abang ke pipine lahai ke bi hedi. Anke labang ke Center of the Microfinance, la abang yo. Lahai along man ve pinpin la. Anke non ladak baideo la, ladak abang ke Jardat Organic atum abang lo labang ke. Lahai alam thai di, yo, dak ta hanso ke set kethe so se yo, don marli yo. Yo. Lake tamir lo, the so se. Thepikpik an jo hormu hedi. Oh, Jardat Organic. Jardat Organic atum abang lo labang eh. To, ke hai. Pining la kechengsi Ginger Festival la aphuthak asapso than ma. Pini kecheng na kechengsi lo ko ilitum along Karbi Anglong Ginger Festival abang ke pining si kechengsi lang di. Kalang neli ta. Pini si nangkedun longcheng la. Ginger Festival ke. Ah, lasi piji pu nang ahin pen. Pini pen kipi ke pu henlo la mesen lo kipi pon. Mesen lo di. Organize atum aphan ta. Oh. Si lason thakthak lang si. Oh, belek. Ta lason pen thik. Mesen, mesen a, apene bi te mesen ni. Oh, choro lo. Abasu lake Taralangso si bidam pu amat hala pu Kheroni asapso khotona ma hedi. Amat ladak si bithukok lo he. Choklo anta bilo mele hedi. Ke jo lapu abang ke ilitum Karbi. Jo pu abang ke angsong abang hedi, angsong abang pila phelang si kedip ma hedi, anke arum abang dak abang ke ilitum Karbi, ilitum Karbi pindeng sumpo sai di lo dak abang ke. Jo halahai abang ke ilitum Karbi choi pipine lahai sai di le yo don marli. Jo. Ke pulang namna lahai alam hedi. Oh, labang hedi, Handloom and Textile Department atum abang lo, KAAC hedi. Jo. Oh, nanglitum department pen lo ma? Department pen lo ma nanglitum ke? Handloom department pen lo ma? Oh, kalang di. Nanglitum la, lake konat lo nang, la handloom pen lok lo ma lahai pindeng sumpot ke? Nangli ta thakthak ma? Lake nangli ke thak atherang lo. Bo amen pu ma first ke, amen akur ke? Ya, Mary Kalpana Terangpi di. Oh, dak Diphu pen di. Oh, choro lo. Ke jo lapu abang dola. Lahai abang ke ilitum akai ason kalilo lahai abang ke. Ilitum non aphi ong hedi ilitum pindeng sumpot amane cheprek ong lo, palang me ong ong ya lo. U langmepikpik anlo lahai. Langmepikpik anlo di lahai pekok ho di. Lahai ke nanglitum si mane kethak kephir saide lo ma? Hem alongsi thak di. Oh, ba la non abang ke la handloom department pen abang lahai di. Oh, kalang choi pen abang lagi. Kalang di. Oh, nanglitum laso akulat Diphu along konatsi dolo? Lagi Rongkhelan si do. Rongkhelan along. Nanglitum hala Rongkhelan along akulat amen pu ma? Choi pu amat. Choi pu amatlo di. Oh, hala choi pu amatlo di. Oh, theklonglo. Oh, yo. Mepikpik anlo di, choropik anlo. Ke, ladak dolang, dak ke sop parok jangphong saide le yo. Jo la thepho abang hai di thepikpik. Dak pen ko-an anlo lake, dak ke kejor ke. Apum kethe kebi aling, sir. Oh, ko-an ni. 100 rupees ta do, 80 rupees ta do, 50 rupees ta do, apum kethe kebi lason lang nang. Oh, kalang di. Amri parok jangphong la. Amri abang lo di lake. Amri parok jangphong lo ho don marli. Oh, hala Jagwe, hala dolo. Anke farm village, organic pineapple farm. Dak abang ke Amri pen saide lo. Amri pen nangli paklang o di hala Facebook along he di. Kalang, kalang. Mane Amri parok jangphong nelitum adim lo he. Ravelangso arong lo he di. Oh, dak oh. Ke lakh thom bak sose pineapple do. Athe. Athe di. More than 3 lakhs athe do. Oh, hala la barla ahut ke lapu-an sose lo bo kedo lake. Non ningkreng ningsi lapu-an athe ke-ong ke. Barla ahut ke sose lo. Sose lo di. Ba la barla ahut ke nana si parai thai lo nanglitum. Kedamtang la 2025 lo he. Oh, oh. Lake nelitum Rajasthan, Kerala, anke Delhi, lason lo pathai. Anke North East India ke pathai thai lo. Muthe international level le lang, non ke national level ke le tanglo he. Muthe non le pu abang ke la. Oh, oh. Recently nelitum organic certificate long mati di. Oh, oh. Organic certificate longpo. Non abang international ta pathai longpo. La. Accha, pining abang ke Ginger Festival, Hanse Festival kechengsi aningkan lang. Pining abang kechengsi lang, pisi pu nangli ahin pen. Ginger Festival aphan ning arongpik an. Oh. Athema pi dopo pulo tangte sai ketiki atum aphan mane or kepidun. Mane lang kedungdun ason. Je ador ke lake up down dobompo. Kalang, kalang, tame kalang. Isi itum ahormu he. Itum product abang angsong le nangji pulote festival ason kenangsot. Kalang, athema itum ahormu angsong le dunlo pulo tangte. Mane ador ke lake vangbompo. Peju peju pen lasi non ke ginger lo he. Ginger ilitum along ke one district, one product abang ilitum Karbi Anglong pen abang ta ginger lo. Kalang. Ilitum pineapple abang ta ko dothu nanglang. Oh, mane pineapple festival abang dothu nanglang itum lo. Kalang. Ning kethe abang ke non ke ginger lo mati di. Oh, kalang, kalang. Next ke ba mo next ke itum pineapple ta mane festival doji, ba national ba international level le dunbom asonte, puta ning kethe dolo he. Oh, kalang, kalang. Oh, neli abang ke ladak industry pen, commerce pen abang lo, kardom de. Choro lo. Oh, ta. Amat paklang pon phurphui lo. Mepikpik an jo, the tan tan an, pa an ke-ong. Pine kalang lo yo, jo, ongpik amatsi bui khup lo. Idi ke ilitum along hedi la, lahai abang ke ningkreng ke parok jangphong ave ma pu me, ya sa ningkreng barlat hedi mane dopik anlo atrak atrak lo yo. Normally. Anke pu langdam nang lahai along ta. Anke ladak abang ke PRB Agro Organic Producer Company atum abang lo, Private Limited. Ya, anke dak abang ke sang pipini lahai ta do yo, lahai abang ke sang lo, bara sang. Dak abang pi sang abang ke golmoris pipini lahai dolo, lahai abang ke ilitum hem rit mane biri along katiki ahormu saide lo. Mane asap pini konat ni pen kenam pen ladak nangchojordun pu abang ke avepin lo, mane hem kachotiki pen saide lo. Pilo non clinic bom ke sang ma? Sang. Oh, chubok asang di. Nanglitum konat pen iklo? Hamren, West Karbi Anglong. Hamren pen di? Bo. Jo ham alanglitum abang ke Hamren pen ho, pini arnisi aphan alanglitum hedi ladak nangkedodun. Hamren. Hamren nanglitum lason akulat do ma Hamren ta? Hamren ko, koso thai ladak Nutun Bazar ma mate la Purana Bazar abang abang lo? Bojar pi, la Eroi along, Chucho Bojar along si nanglitum ibi nundun jan ma? Kalang lo di. Oh. Jo lahai abang ke ilitum Karbi abong saide lo idu. Bong-e. Jangthu bi pini lahai virlep virlep saide lo. Anke pu langdam nang, ladak abang ta yo sop ginger. Anke ladak abang ke hedi Jangmilen Producer Company Limited atum abang lo. Vimla and Associated. Yo. Lahai abang ke wine pipine lahai ta longpo, ladak abang hedi. Hor pi wine lo, lapen ilitum hedi, la pipine fruits pen hormu la kaselam an hedi, ladak ta long lapi. Yo. Yo kethe susu si la jun labang ke common name labe ginger. Anke ladak abang ke angjok pani temang lo. Jo, angjok pani. Jo. Oh, nangtum abang ke angjok pani pen ma? Kalang di. Laso ahen ke lake biri along si tiki ma ya lahen dongdar ke? Oh, inglong nanglitum arit si tiki an ma mate nanglitum along men si kevan di? Oh, nelitum along. Kalang. Oh, oh, oh. Choro lo de. Jo, lahai packets pipine lahai ta dopik lo. Jo, pu hen lahai ta hedi. Pining he ningkan 2026 an singkan ladak Diphu ladak Arboretum ladak garden along kebi pon hedi Ginger Festival pini abang ke hedi Arkoi achiklo pini abang ke niphai 8 arni lo lapen pining ke kechengsi lang de. Ladak hedi Taralangso si bidamji pulo amat hedi hadak abang ke la itum West Karbi Anglong hala Kheroni along hadak homoisa mimidet ajok hedi lasi hadak bidamde Taralangso abang bidamdedetlo. Apotsi la jo laso Ginger Festival ke bidam pu abang hedi. Taralangso si bidam pu hadak arni abang ke January 8 to 9 si bidam pu hadak hedi, amat non abang ke photo ta dokok ma hedi, amat non abang ke ladak si birong lo. Ladak Arboretum along abang si. Lasi kevangji asingkan ako chetong thurong nang domar si laso video abang ke lapu-an alot domi thang me sopan dak kurvangthu, bye bye.